lxir fell-awen, bonjour. Anda tebɣum tilim. Ad nexdem direct-agi taṣebḥit n wass-agi-ni n lḥedd, 24 décembre 2023. Aql-aɣ deg ubrid n la Nouvelle Ville. Ad nẓer akka l'image bac ad d-nsedday ara wiyiḍ. Attan d lxemsa ɣir d xemsa, الخمسة غير عشرة. Lɛeslama-nwen i d-ikecmen. Lḥaqiqa, bɣiɣ kan ad d-awiɣ awal ṣṣbeḥit-agi-ni, niqal ruḥeɣ s tkeṛṛust armi d la gare routière, la gare multimodale i d-yezgan di Kaf Neɛǧa, akka i s-qqaren, neɣ Buhinun. Walaɣ aṭas n lɣaci i irezzun bac ad ddun i tmacint, bac ad ruḥen ar Lezzayer, aṭas n lɣaci i irezzun akkagi ad ruḥen ad ddun i tmacint. Mais ulac transport. Y a pas de transport. La le bus, la fourgon, la fourgon taxi, la rien du tout. Donc, amer d lebɣi tella télécabine. Iwacu-tt télécabine ma yella ur tleḥḥu ara? Donc, il fallait ad tili, ad tleḥḥu télécabine zik cwiya. Ɣef 5 normalement ad tebdu. Ad tili ɣef 5:15. Ma ẓran yimdanen belli tella télécabine, ɣef 5:15 ad ttruḥun. Llant deux, llant trois stations. Surfet-iyi kan. Llant. Donc, amer lebɣi, les stations-nni, maɛic ad rjun. Ad s-nini ad yebdu le service moins ɣef 5:15. Ad ssiwḍen lɣaci, llan wid ara yeddun i tmacint, ama ad ddun i tmacint, ama la gare. Ma ulac akka, ad d-tafeḍ vraiment qwan lɣaci, qwan lɣaci i irezzun ɣer la gare tihin n Buhinun, bac ad ddun di tmacint ar Lezzayer. Meɛna f uḍar i ttruḥun. Xeẓrut tura akkagi, mazal ur yebdi ara transport. Transport public bac ad yebdu tura, rjut akka ama d 6, 6:10. Ara iṣubb le premier bus ara iṣubben ɣer la gare routière. Le premier bus ɣef 6, 6:05, 6:10 i d-yettaweḍ ɣer tlemmast n temdint dinna. Umbeɛd ad iṣubb arma d la gare, ad d-yuɣal, ad bdun wiyiḍ umbeɛd ciṭuḥ ciṭuḥ, ad bdun ad d-ttawḍen les bus nniḍen. Mais le service de transport, dagini ɣur-neɣ i Tizi Wezzu, ibeddu ɣef 6. Llan tura akka les fourgons. Teswiɛt-agi, llan ifurgun, ɣef 5 d asawen ulac. Ɣef 5, 5:30 ulac, ur tettafeḍ ara furgun. Tura atan iɛedda yiwen ufurgun. Drus. Ma mer lebɣi ad yili transport ṣṣbeḥ zik, ɣef 5 ilaq ad yebdu. Ilaq transport akini, lɣaci ilaq ad ibeddu ɣef 5. Arma d 6, c'est pas normal. Quitte à ce que ad ttxelliṣen prix de nuit, akken qqaren, llan kra n yimekwan xeddmen akka, le prix, ssuma n yiḍ. Ulac fell-as. Mais l'essentiel ad afen d acu ara ten-yawin arma d la gare. Mbeɛd i la gare ad ruḥen ar Lezzayer, axaṭer tura ufan imdanen, ufan belli le transport tmacint, transport tmacint yelha ar Lezzayer. Yelha mliḥ. Ad tedduḍ deg-s rapide, à 8 heures aql-ak i Laɣa. Donc, c'est d lɛali, xas yeɛni yettɛeṭṭil, mi ara tuxẓreḍ akkagi, ad iqleɛ ɣef 6 ɣer 20, yetteqlaɛ dakini le train, ɣef 6 ɣer 20, yettaweḍ ɣef 8, Lezzayer, Laɣa, la gare Laɣa. Voilà. Donc, d waki bɣiɣ ad t-id-hedreɣ. Ad wen-t-id-iniɣ akka di ṣṣebḥit-akini. C'est important. Aql-aɣ tura newweḍ-d ar le rond-point-nni le 20 avril. Ad nṣubb tura dakini. Attan 6 ɣer 10. Mazal lḥal. 6 ɣer 10. Mazal ar tura ur yuddan ara ccix taẓallit n lefjer. Taẓallit n lefjer, ass-akini, ad d-tili ɣef leǧwahi n 26. 26, llan wid d-ittawḍen di tudrin, di tamiwin yemxalafen i d-ttawḍen. Voilà. D acu bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ diɣenni, dakken yeffeɣ-d iḍelli un nouveau programme, la JSK, timliliyin i d-itteddun. Classico, normalement, Lmuludya ad d-yili ass n wis 2 n yennayer, janvier, le 2 janvier. Ara d-yili lmatch Lmuludya n Lezzayer akked la JSK. Sin ɣer-s ad d-rnun wiyiḍ, l'ASO, l'ASO ad d-truḥ ar dakini. Umbeɛd, yella le match de retard contre Lbeyyeḍ, Lbeyyeḍ le 16 ara d-yili, le 16 janvier. Donc l'accident-nni, la d-twalim machin. Stationnement interdit. Entrée. Voilà. L'accident-nni i d-yeḍran i terbaɛt n Lmuludya n Lbeyyeḍ, ibeddel akk lbarnamej. Ibeddel akk lbarnamej, ama la JSK, ama wayen nniḍen. Ad nini kan diɣenni Musa Sayeb, amyurar aqdim n la JSK, yewwi-d awal ɣef lḥala n la JSK. Tamezwarut, imi t-isteqsa Muḥemmed Ayt Ɣerbi, i yettanimin l'émission la chaîne 2 i d-yettilin ass n lǧemɛa, ɣef 10 ama d 11. Yesteqsa-t, yenna-yas ma yella tettfekkireḍ, yeɛni ma kontaktin-k-id neɣ bac ad d-tuɣaleḍ ɣer la JSK, ad txedmeḍ, ad tqedceḍ di la JSK, bla ma yenna-yas acu le poste neɣ ayen. Musa Sayeb ur d-yerri ara ɣef wayen ma kontaktin-t-id neɣ ayen. Acu kan, yenna-d tamsalt n tuɣalin ar la JSK, yenna-d nekkini yexdem un choix familial, yesɛa ayen yerran lwelha-s, bien sûr. Donc, yenna-d ur yezmir ara ad iruḥ, axaṭer yesɛa des obligations familiales, axir ad ibedd ɣur-sent. Xas akken yenna-d iḥemmel la JSK, u mada bih ad ixdem kra i la JSK, mais Allah ɣaleb. C'est une interprétation à ma façon i d-nniɣ, ihḍer-d axaṭer tarumit, taqbaylit, ẓeḍ amek nekkni nhedder tura. Voilà. Donc, yeɛni la JSK, le bilan, premier, donc, acḥal, 10 n les matchs tura. 10 n les matchs, c'est-à-dire un tiers du parcours championnat. Il y a 30 matchs. Yenna-d, bien sûr, yenna-d le bilan, il est négatif, hein. Yenna-d le bilan, il est négatif. Yenna-d bac la JSK, ad s-tiniḍ texdem un bon bilan, non. Yewwi-d daɣen ɣef les recrutements i xedmen uqbel, deg unebdu-yakini, yenna-d daɣen c'est un échec. Axaṭer c'est pas possible ad d-tawiḍ les joueurs, ad sɣiman i le banc de touche, neɣ ur tturaren ara akk ya. Winna d winna, c'est un échec. Yenna-d normalement la JSK, imyuraren ara d-tawi, ilaq ad d-awḍen, ad gnun, ad tturaren. C'est comme ça. Ilaq ad d-awḍen, ad tturaren. Voilà d acu d-yenna Musa Sayeb, amyurar aqdim n la JSK. Ala yettaddan ccix. Ladan amezwaru. Acḥal ssaɛa? Lisita n Tizi Wezzu. Voilà. Izger. On peut passer. Nali syaki. Nous sommes à la Nouvelle Ville. La Nouvelle Ville. Atan tefteḥ lqahwa deg hna. Tefteḥ quand même lqahwa. Ur ttẓallan ara, yeɛni, at tmurt akini. Mazal ur d-kkiren ara. Atan lqahwa nniḍen tefteḥ dihin. Deux cafés ouverts. Alam dakini. Ḥusset yid-neɣ. Dagi d ṭṭlam. Tasawent. C'est la Nouvelle Ville. Neɣ ma d wigi mi qqaren 2000 logements, neɣ 600 logements. Yettbin-d lǧameɛ d asawen. S leɛqel kan, ha? Yiwen kan i d-ixedmen j'aime. Je vais essouffler. Tanemmirt i d-ixedmen j'aime. Acu txeddem? Txeddem. Voilà. لا إله إلا الله، محمد رسول الله. Ladan amezwaru. Semmeḍ lḥal. Semmeḍ lḥal. Atan lǧameɛ la Nouvelle Ville. Waki lǧameɛ la Nouvelle Ville. Atan llan wiyiḍ. Yella yiwen n Krim Belqasem. D lɛali-t diɣenni. Cbad Rebbi semman-as Abubakar Ṣeddiq. Mi teṭṭullem ddeɛwa, manque l'éclairage. La ville Tizi Ouzou. Voilà. Newweḍ-d lǧameɛ. وعليكم السلام. Voilà, tagi d la cité. Wagi d winna n Télé Kabyle. Voilà. Voilà, voilà. Wagi d lǧameɛ. Ar dakini kan, ad wen-iniɣ tanemmirt wid i d-yeddan yid-neɣ. Ad d-iniɣ ass-akini nexdem en direct YouTube, une vraie émission d'information ɣef taggara n useggas. Voilà. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, ar tufat, newweḍ-d lǧameɛ, nruḥ ad nẓall. Ad iqbel Rebbi, ncallah. Aya, bqaw ɛla xir.